kwalamazwi uthembekile uthini. Lamazwi athethwa uNkosi uPawulos emveni kokuba ebone imeko yaseKorinthi. Wabayala ke ngoku lezinto ezingafunwayo uThixo nezinto ezincami ngoThixo. Uthi ke ngoku xa egqibela uthembekile uThixo. Yanga ngamazwi athethwa nguMoses xa egqiba kusikelela izizwe ezilishumi zakwaIsrayeli. Wathetha amazwi wathi lo uThixo wentembeko. Wathetha lo mazwi uMoses athi isahluko esilandelayo likhaya uThixo wamandulo ngaphansi zingalo ezinaphakade. Uthetha loo nto ebonakalisa ukuthembeka kaThixo. Ngathi ngiyabona xa bephuma abantwana bakwaIsrayeli kumhlaba waseJiphethe besoyika bebona amaJiputa esiza emva kwabo. Wathetha ngokuthembeka kaThixo uMoses. Wathi musani ukoyika nisani libona usizo. uThixo anenzele lona kuba lamaJiputa niwabonayo namhla. Anibuya niwabone thulani nithi cwaka uThixo uza kunilwela. Wamyalela into yokuba makabethe ngentonga lafuleka ulwandle afe lapho amaJiputa. Yanga kuDavide ethetha amazwi esithi abanye bakhankanya inqolo zokulwa abanye bakhankanya amahashe abo ke thina sikhankanya igama likaYehova uThixo wethu. Uthi baguqile bawa uthi thina siphakamile sema ngoba kaloku sithembe amandla kaThixo. Uthakuwelela kwelacala athetha amazwi athi isandla sokunene sikaYehova sivetha amandla, isandla sokunene sikaYehova sivika ivutshaba. Wavuma ingoma uMiriam bulalani kuYehova kubelungile kuba kaloku inceba zakhe zimi ngonaphakade. Uthembekile uThixo. Ngathi ndiyabona uMoses noAaron bakubiza amadoda akwaIsrayeli bawabiza beza kwenza intlola bathi maphume indoda nganye kwinkulu zakwaIsrayeli zokuhlola umhlaba zibone ukuba unjani na, abantu belolizwe banjani na, elolizwe izidiliya zalo zinjani na. Bathi bakufika apho balibona ilizwe bathi xa bebuya phakathi kwaloo madoda kwabonakala into bakho amadoda ayincancazelayo athi silibonile ilizwe lona lihle kodwa sithe sakujonga amadoda aloo ndawo sabona ingxilimbela sabona nonyana phaya ababonakala bezingxilimbela. Uthi thina sabonakala sibancinci. Bathi ngaske sibuyele kumhlaba waseJiphethe. Bathetha oYoshuwa noKhaleba babancenga bathi umthunzi wabo umkile kubo uYehova unathi. Uthembekile uThixo. Uthembekile uThixo. Ngathi ndiyabona uYoshuwa emngeneni kwabo xa ibiza amadoda akwaIsrayeli phansi komthi wom'Oki kumhlaba wakwaShekemu. Wathi khumbulani ububele awanenzela bona uThixo naningamaJiputa naningamakhoboka kumhlaba waseJiputa naninqaniwe endleleni. Wayelela uMoses ukuba abethe kwiliwa kwaphuma amanzi. Nanilambile nanika imana apho. Uthi waninika izidiliya engakhange nizilime nemizi engakhange niyakhe. Uthi ke ngoko ukuba kubi ke ngoko emehlweni enu ukumkhonza uYehova zonyuleleni oyena Thixo niyakumkhonza nokuba ngoThixo ababekhonza obona oyihle ngaphesheya komlambo. Ke mna nendlu yam siyakukhonza uYehova.